mangcha a, mangkap na din tin. Maicham hi, maicham toh hop som aum a le, phondoh ding tin. Ka len ve, ti chu ahi. I kilen to nau, koima jong, i len nau, khut jet lang jet la dong u te. Khanglai te ho di, khanglai te ho challenge ka bol nom in. Koi hile, hinkho Pakai pa sui la sa ka pan nom e, ti u si. Nga ne hi ji chun. Amaho hi vahchoi la sa a kiloikhom ahi jeh uva, la hi ha ngei thim. Chuteng le houbung mithengte ho jouse chunga jong, neh le chah tui tah tah eibolpeh jeh uvin jong kipa thu kahin sei e. Ichan chu hin tin, tunia, Le keima ka ijam tin, la louvin um kha nge, Pathen in Bible theng. Na kan thei het thei diu a. Oi pu, oi pu hen kudin, angai e. Ka kum kisei, tua tu. Adih sut le, dih tapon te. Gollhang. BA chan nasim le, government na le tong man poi eiti ta. Chao ta ma na phat chom le de hi le. Tia hi ka dei dei sik pi. Mi 30 val kipa me ko ta, mi 30 val member team la a, ma ko dam. Na mite, ka nam diu, ka nam diu a, ka taona ho, Pakai nangma mi khat na um a, kitoh um a, nangma hetna um a, nangma lunglhaina hi a. Kiti le na lunglhai bopi ti hi, ka kingen. Jeh chun Pakai nangma, na mite ka kingau i ngai ka mu a. Gam tum ka del nau ding jong nangma na pan u le lo, lo ding ti ka he. Kei chun nangma hung pang lang. Nikho khat le. Amasan kipa thu ka seiyin. Tuni, Pakai kum, kum 2026, February, tuni 22 nikho hin Kuki Gospel Voice Team le hiche S Mongbung khomite ho Pathen phattheibohna jalin tuni nisim 22 Bulte nikho hin nilhah lamin pung 3 a kipatnin pung 5 changei khomite toh Kuki Gospel Voice Team Pathen thu le la kimanchah khomna, Pathen vahchoi khomna akinei jin, ahomin Pa Letboi panpi uvin, vahchoi la lamkaijin Pa Moya, Assistant Director pa apangin, Deacon ringin Pa Helen Dongar, General Secretary pa apangin, thuseiyin Pu Ipau, Reverend D Angar apangin, mipi Pathen houkhomna hung pang member jat mi 194. Pathen vahchoi khomna, ahilou le Pathen houin jot khomna akinei jin, kipa um lheh jengin ahi. Chubanin, hiche S Mongbung Board of Deacon hon, akalsong ho kipana jalin, hoitah keicha ei welcome uvin, team ho jong achung cheh uva kipa thu kisei chim thei pon. Hijeh in, houbung mite hihen lang, Board of Deacon ho hijongle achung cheh uva kipa thu akisei in, chubanin neh le chah tuitah jong eisempeh uvin, kipa um lheh jengin ahi. Kaikhomna sunga jong, che le val le um le hel in, kipa thanom tah in, apat apat ajo chan gei, houbung mite hihen lang, akalsong ho, team ho hijongle, hiti chun Pathen thungaina, chuteng le vahchoi khomna akinei jin, kipa um lheh jengin ahi. Tukum a dinga amasapen, ahi ti kalan in aban teng jongle Pathen in eisolnau uva hi, mol le lhang sang jongle che ding kahi tia, la sempan sei banga, hoilai mun hijongle, Pathen thu le la hi kikalsong jing ding, kimangcha jing ding, eiho in eingaichatna chan uva, hiche Kuki Gospel Voice Team hi tanglou a kiche jing ding, kikalsong jing ding ahi, ti pa jong chu kipana jal a kaga sei hin tin, tunia dinga thil seival ama le Pathen in eingaidam uvin tin, isei kha sunu, tu le tonsot a dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen.